Tere taas, armas vaataja! Terve pika sarja vältel oleme rääkinud sellest, kuidas korda teha vanu maju nii, et säiliks see miljöö väärtuslik. Miljöö kujundamise juures on aga väga tähtis roll mängida ka hoovidel ja aedadel ning nendest me täna räägimegi. Kui eelmise sajandi alguses hakati rajama Tallinna puitasumeid, jagati kunagised heina- ja mõisamaad üsnagi suurteks maatükkideks. Tavaliselt krundi tänavapoolsesse ossa ehitati üürimaja ning majatagune pind võeti kasutusele hoovi ja aiana. Selliseid tüüpilisi krundilahendusi leiab Tallinnas kõikides ajaloolistes puiteeslinnades. No, kuna üürimajad on alati väga kirju seltskonnaga olnud ja mitte kõige jõukamast elanikkonnaklassis, siis see hoov on ka olnud praktiline eluhoov siiski, et siin on olnud puukuurid, siin on olnud pesuköögid all keldrites ju ja siis vastavalt sellele ka hoovis pesukuivatus. Sellist lageda õuega murukultust ei ole vanastajast teada, et kõik hoov on ikka praktilises kasutuses olnud. No juba arvata, et kui see maja ehitati, et see krunt võis olla nagu täiesti lage, et lihtsalt oletame peaaegu sellist situatsiooni. Et alguses olid siin peenramaad, kartulimaad, istutati mõned marjapõõsad ja võib-olla ka mõned noored õunapuud vastavalt sellele, kus istikud saadi või ei saadud. Et aja jooksul need viljapuud ju kasvasid päris suureks, aed sa isegi võib-olla täis neid viljapuid. Võib-olla pandi aianurka kasvama ka mõni selline õuepuu, võib-olla vaher või tamm või jalakas või lendas mõni kaseseemesi ja hakkas kasvama, hoiti alles see puu. Et vanad aiad on aja jooksul nagu kujunenud selles mõttes. Et mõned taimed on püsinud aasta kümneid vanades aedades, nagu võib-olla pojengid ja floksid ja võib-olla siis ka päevaliiljad ja sellised pärandtaimed, mis on püsinud läbi aastate. Et see aja jooksul on see haljastus kujunenud. Aga kui nüüd stiililiselt võib-olla vaadata, siis selline üürimaja aed oli jaotatud võib-olla korterite vahel, et iga ühel oli oma peenrama osa või oma aia osa, mille eest ta hoolitses, nagu tihti ka isegi tänapäeval see aed on jagunenud, et sellist ühist aiaruumi oli võib-olla vähem sellist oleskeluruumi või puhkeruumi, et see oli ikkagi nagu praktiline. On teada, et eelmise sajandi algupoolel ning ka pärast teist maailmasõda peeti nendes hoovides ka koduloomi. Lehmi, kanu, hobuseid, just neid, kellest igapäevaelus kasu oli. Juurviljaaedade osakaal aga vähenes tunduvalt 20. ja 30. aastatel, kui juurvilja kasvatamine linnas polnud enam nii tulus ettevõtmine. Jõukamates majapidamistest tulid asemele ilupuud ja lilleaiad. Ma arvan, et sellise maja haljastus, kus me praegu oleme, eriti ei muutunud. Võib-olla hea korda natukene muutus paremaks. Aga eks ilu lembesi inimesi on alati olnud ja lilli on alati ka kasvatatud, eriti ju naiste poolt rõõmuks akna all. Vanad taluaja lilled, mida kasvatati jätkuvalt, et need on ka linnas omal kohal. No, kindlasti kasvatati ka selliseid sibulilli, jorjenid on ju see väga uhked taimed, mis kindlasti olid aedatesse. Et raske on öelda, mida täpselt kuskil aias kasvatati, sellest plaan ei ole ju alati säilinud ja ei olegi neid tehtud selliste üürimaja aedade kohta, aga kui me vaatame üldist pilti, et millised taimed on püsinud hästi meie kliimas ja millised on armastatud vanadel fotodel on kindlasti näha vahel aia vaated, kus on kaunid taimed või roniroosid, lausa liiljad, floksid, kõik need on sellest ajast ka olemas. Koos vanade hoonete renoveerimisega miljööaladel tehakse üldjoontes kordaga maja juurde kuuluv hoov. Ning enne, kui kunagine juurvilja või puuviljaaed katta kivisillutisega, tasub aias natukene ringi vaadata ning mõelda. Päris sellist vanastiilis hoove
ma ei saa öelda, et on sellepärast, et kui nad oleks, siis nad oleks lihtsalt nagu täiesti tänaseks käest ära, et paratamatult eluga asjad muutuvad, inimeste võib-olla tahtmised ja elulaad natuke muutub. Et ei saa öelda, et vanastiili soov ei saaks autosid ära paigutada, et kindlasti saab selle lahendada mõistliku projektiga ja organiseerida selle aiaruumi tänapäevastele tingimustele vastavaks. Kui sattuda elama sellisesse majja, kus hoov on veel selline pool metsike ja korda tegemata, siis tasub alati ringi vaadata vähemalt aasta, et mis seal siis tegelikult kasvab. Et just need pärandtaimed võivad olla väga toredaks üllatuseks, mis on aias alles sellest vanast vanemast perioodist. Et ja neid tasub hoida ja säilitada selles aias, et mitte kõike lihtsalt buldooseriga sirgeks lükata. See vana marjapõõsas, mille kõrval ma praegu seisan, pärineb väidetavalt esimese vabariigi aegadest. Paljud teised niisama vanad puud ja põõsad ei ole tänaseni säilinud, sest aeg on teinud oma töö. Kuidas aga kujundada hoovi miljöalal nõnda, et selles oleks alles veel ajaloohõngu ning ka tänapäeva? Aed, mille meie kalamajast leidsime, on õnnelik aed. Sest selles on olemas puud, põõsad ja ilutaimed, mis kuuluvad aia rajamisperioodi eelmise sajandi 30. aastatel. Ajahammas on aga siingi oma töö teinud ning edasisel aia hooldamisel tuleks teha valikuid. No mulle tundub, et siin on nüüd floksid, mis on kindlasti nii taluaialilled kui sellest perioodist, sest noh, ma olen aru saanud ajalooliselt, et omal ajal inimesed ju tulidki tegelikult taludest ja hakkasid linnas elama, kui tuli tööstusrevolutsioon, küll lapmed siis olid ka need taimed, mis neile seal maal juba olemas olid ja nii nad ka siia linnaaedadesse sattusid. Ja samuti noh, see sirel, et see sirel peaks ikkagi, siin on ka näha vist, et üks tuleb, mulle tundub nii, et valge õiega, eks ju, sellel on heledamad ja tumeda õiega, et see on ka nagu selle ajastu selline hästi tüüpiline taim. Nüüd edasi vist on see soomlaste nime järgi Johannesroosu, meil on siis see valge õiega, eks ju, mis nagu õitseb siis just jaanipäeva paiku see roosa pimpinelli fooli ja teda on siin küll noh, nagu hästi vähe, eks ju, aga samas sellised need vanad pargiroosid on noh, omamoodi nagu põnevad, et omal ajal ka ju mõisades tegelikult tulnud ja eks need linnamaadki olid omal ajal ju mõisamaad, kus nad siin praegused linnamaad. See on üks enelas, see halli enela, nüüd mitte sort, eks ju, praegult on nagu see Grefsheimi sort, aga see on siis halli enela selline põhiliik siis, ja, mis on ka vanast aiast. No üks pojeng on siin hästi varajane, kohe paistab, et nupud on juba peal, et läheb nagu ilusti õitsema varsti ja taga on siis meil nagu üks hilisem. Nüüd selle talvega tundub, et eba ja smiin on saanud siin selja taga hästi kannatada, et see vist ei ole ainult vanusest, vaid sel aastal üldse oli eba ja smiinid kuidagi talve kahjustustega. Siin annaks ka nüüd tähendab, ma soovitaks siis ka noorenduslõikust teha, see tähendab, et lõigatakse üks 15 sentimeetrit, jäätakse ainult seda maapinnalt seda tüügast ja siis natuke peaks ümbrust puhastama, võibolla ka vähetama, et siis põõsas nagu taastub ise oma vanast juurest, et siis ei ole alati vaja neid ka kohe välja tirida ja uusi ostma hakata. Jasmiin on vist ka väga tüüpiline selline. Ebajasmiin, jah. Ebajasmiin, just. Selge. Nii nagu on mitte Eestis kastan, vaid on hobukastan. Selge. Et see on jah, vana liik ja ütleme, kui nüüd saab jälle osta igasuguseid sorte, siis need vanemates aedades on kas harilik ebajasmiin või suurelein ebajasmiin. Just niisugused kõrgemad põõsad, mis võivad üle 2 meetri poolatud. Ja seal nüüd on see hekk, millest ma rääkisin, see on siis taraenelas. Noh, tänapäeval otseselt ei soovitanud taraenela hekki uutesse aedadesse istutada, sest nagu, noh, ta on suhteliselt nüüd ka lühiajaline, annab palju juurevõsu, aga samas, kui ta siin on, ilma hekitame nagu ka ei saaks. Ja ma arvan, et ka siin aitaks see, kui me teeksime selle 10-sentimetrise või 15-sentimetrise tagasi lõikuse, natuke teda väetaksime ja ma usun, et me saaksime teda taastada. Ma
muidugi viljapuud on kaua hooldamata, samas noh, viljapuudel on siin täiesti oma koht, sest tolle ajal ikkagi see tuluaja tuli siin üks aie osa kindla peale. Siin peaks nüüd nagu väga praktiliselt teadniku silmaga üle vaatama, tegema nagu kujunduslõikused ja võib-olla noh, tõesti sellised puud, nagu me seal taamal näeme, mis juba on selgelt natukene palju surnud, eks? Et selliste osaks siis võiks siis langetada, sest minu teada nagu viljapuude raieks mingisugust eraldi luba vaja ei lähe. No siin on üks suur põõsas. Mis see on? See on nüüd Marja põõsas, jah. Muidugi ta ongi võib-olla, kui nüüd seda õunapuud saaks korralikult lõigata, siis Marja põõsas tuleksid küll esile, aga no see on ka nüüd ööratult vana. Muidugi me võime rääkida, et võib-olla on mingi väga hea sort, aga noh, vilja põõsastega üldiselt noh, nende iga ei käi mitte 50-60 aasta kaupa, vaid enamasti ikkagi normaalne noh, 10 aastat. Nii et noh, ma mõtlen, et seda peaks võib-olla hindama siis sügisel, kui marjad valmis on, aga noh, niimoodi kevadel vaadates tundub, et noh, kõige perspektiivsem võib-olla see põõsas siin ei ole. Võib-olla siis istutada üldse uus põõsas just ka marja põõsana. Et need on nüüd niisugused tüüpilised võib-olla kortermaja sellised klumbikesed, et kui ütleme, keegi on ju kaianduhuviline ja võib-olla talle üldine olukord käib närvidele, eks, aga samas ta tahaks siis midagi istutada ja võib-olla talle on ka suvile näiteks, kus midagi üle jääb või käib lihtsalt aianduskaupluses ja see on nüüd ennustus. Ja kangesti jääb silma, et noh, see on nüüd niimoodi siia kõik ilusti ära mahutatud. No, paistab, et siin on nüüd nagu kaasaegsemaid roose. Ei oska nüüd jälle täpselt öelda praegusel hetkel, mis roosid need siin on. No samas Priimula on ju ka niimoodi sobib ajaloolisse aeda hästi ja kitsekakrad on ka sellised toredad. Et võib-olla noh, neid klumpe nagu, kellel neid veel ei ole, et võib-olla sellisel kujul ei ole neid noh, nagu mõtet teha, et võib-olla siis ikkagi tõesti leppida oma vahel majas kokku ja kui on selline aiandusuviline inimene, et noh, et võib-olla siis ta aitakski kogu seda aeda nagu kohendada, et noh, et mitte siis jääks ainult oma niisugune klumbiline noh, aiamaas siis iga ühele ja sama tundub, et seal on siis nüüd nagu tarbaed, näeme rabarberit ja näeme murulauku ja et ega tegelikult ju selles aias ju iseenesest, kui oleks nagu aiandusuvilisi, võiks ju siit ka terve osa ollagi, et kus siis tehakse. Täitsa minu poolest kas või vanamoodsad ilusad peendrad, peaasi, et keegi hoolitseks nende eest. Et see ju siia tegelikult sobib, aga noh, et see muru niisugune lõikumine, eks on üks, teine, kolmas, neljas, et see nüüd nagu niisuguse maastiku kujunduse poole pealt ei ole see väga õige lähenemine asjale. Vanasti olid need aiad, eks ju viljapuid täis, et kuidas sellesse suhtuda, kui nüüd tõesti võtta nüüd minna väga algupäraseks ja istutadagi siia uuesti õunapuud, pirnipuud ja kirsipuud? Mina isiklikult olen väga poolt. Ainult, et ma veel kord kordan, et kõikide nende, noh, niisugust, muidugi tundub, et õunapuu kasvab ju niisamagi ja pirnipuu kasvab ka, aga lihtsalt istutamisel peab olema ikkagi korralik, et oleks korralik istutusauk, et oleks mulda, noh, hea oleks lausa meeter korda meeter, eks ju, et vaatad, mis siin siis on, paned värsket juurde. Et ikkagi kasvama hakkab, et sa kastatad ja toestad ja noh, ikkagi mingisugune aastate järgne siis lõikus, eks ju, sest viljapuud lõikamist ikkagi tahavad ja see on väga ilus mõte, kes nüüd otseselt vilju ei taha ja ei tea, mis siis pärast nendega teha, on ju ka näiteks õunapuudel on just dekoratiiv õunapuud olemas, eks ju, et igasugused punase lehega ja noh, sõunad nagu väga söömiseks pole mõeldud, aga muu ilu on võib-olla võimsam. Aga nüüd, et ühistu peab siis endale nagu aru andma, et ikkagi keegi nagu vastutab nende puude eest. Et see on nagu laste võtmine, eks ju, et selleks ei tehta nii suurt eeldujad, kui selleks, et lastat adopteerida. Aga samas on see, et kui sa võtad ka mingi taime ja istutad, siis peab olema mingisugune seltskond, kes ikkagi teda hooldab ja teda tema käekäiku jälgib. Tänaste kortermajad elanike põhimureks ning mitte ainult miljööaladel on aga hoopiski autode parkimine. Kus on autode koht ning kui palju nende tarbeks oma hoovidest eraldada, sõltub juba konkreetse krundi suurusest ja elanike endi soovidest. Ega aeg on ju teinud oma töö siin
kalamajas ei olegi ju tänavatel ruumi, et parkida, et ega iseenesest see, kui on nagu korralik kala välja ehitatud, siis parkimiseks ei ole üldse halb. Noh, siin on ka ju ruumi nii palju, et seda parkimist, kui vajadus oleks, võiks ju isegi olla noh, rohkem, kuigi nendest sirelitest on kahju, mis seal ees on. Et praegule sel hetkel see parkla kindlasti noh, nagu normidele ei vasta, sest sealt nagu hästi välja ei sõida. Ja samas noh, selle maja puhul on jälle halb, et noh, niimoodi kui otse maja ukse ette tehakse, eks, parkimiskohad, et see ka nagu alati ei ole kõige parem lähenemine. Siis parkimise peaks eraldama siis nagu mingisuguse, kas siis hekiga, olgu see siis see sama sireli hekk või mingisugune muu hekk, mis ka sellesse ajastusse võiks sobida, et ma just nagu tahaks rõhutada, et väga uusi liike nagu ei tasuks nagu sisse tuua, no, mis on nagu tohutult ära leierdatud, et pigem jääda just ajalooliste juurde. Samas ju selline Villa Hortensiale kistekohtki, noh, mõnes mõttes ju sobib, miks ta ei või olla, võibolla siit tuleb veel mingisuguseid kände ja samas, mida ma üldse ei näe ja lapsi ma näen, on tegelikult lastemängu koht. Et ei ole, noh, võibolla ei ole liivakasti vanuseid lapsi, aga võiks ju olla mingi kiik või selline olemise koht. Ja eks see nüüd oleneb ühistu, noh, kokkulepetest, et kui lärmakud siin need seltskonnad võivad olla, kes istuvad, aga noh, samas võiks olla sellised noh, mingisuguse stabiilse mööbliga või välja toodud mööbliga, niisugust istumisvõimalusi on märksa rohkem. No kuldreegel igasugusel haljastamisel on see, et eelkõige siis raamhaljastus, ehk siis perimeetri haljastus on ta siis hekina või vabakujuliste põõsastena. Keskplats jätakse enamasti siiski tühjaks, et noh, oleks, noh, kas või lapsed näiteks mängiks mingit palli või võibolla ka täiskasvanud, eks ju, mingit pallimängud. Ja siis üksikud erinevad võibolla istumiskohad, noh, mitte otse siis kellegi akente all, aga noh, siis oleks nagu aias tegevus ka, ega sa ju ainult tekiga siia ei tule või igakord oma tooliga kuskilt sealt ülevalt. Ja see annab nagu ka sellist noh, meeleolu aiale, sest väike vorm on ju alati ilus eriti, kui ta on nagu välja peetud. Ja tegelikult üks oluline teema on ju veel ka prügikastid, mis käivad nagu tänase eluga kaasas, et kus nendele see kõige parem koht võiks olla? No prügikasti koha kahjuks väga aktiivselt dikteerib alati prügifirma. Selles mõttes, et millega ta on nõus, millega ta raha juurde küsib. Et siin oli minu esimene mulje just see, et ma tulin sealt poolt väravast, mis nüüd ei ole mitte autosõidu värav, vaid noh, mis võikski olla nüüd ütleme selle jalakäigu pooleks ju. Ja esimesena sattudki tegelikult prügikastide vahele. Et ma nüüd nii kiiresti ei suudaks ka otsustada, et kus siis nagu see parem koht neile oleks, aga noh, see nagu jättis mulle sellise kohe esimese küsimuse, et järsku peaks need prügikastid või siis kas või eraldi nagu prügimajana või natukene isoleerima mingi servaga, et see noh, nagu see noh, niisugune ainus jalakäiguga tulek ei oleks nüüd nii dramaatiline, et see noh, praegult ei ole mingit halba lõhna ju, et ilm on ikka jahedapoolne, aga suvel võivad ju need kastid ka päris halvasti lõhnata. Aga siin on noh, ka ilus algatus tehtud näiteks kompostikasti näol, et noh, miks mitte, et kui seda komposti siin niimoodi õigesti selles mõttes tehakse, et pannakse ikka sellist koort vahele ja siis jälle rohelist massi ja vahel võibolla ka neid stimulaatoreid ja sellest ikkagi muld tekib, siis on ju see ainult head mõte. Nüüd meil avaneb aga võimalus piiluda selle traditsiooniliselt kõrge aiaplangu taha ning vaadata, kuidas maja peremehed on kasutusele võtnud oma hoovi. Helen on oma koduhoovi eest hoolitsenud 14 aastat. Selle aja sees on ta pidanud prügikonteinerisse ära vedama kilode kaupa aegade jooksul kogunenud kultuurikihti. Kuna selles Kungla tänava aias peeti vanasti lehmi ja kanu, sattus Helen hoovi koristades nii vanade kuuride kui ka loomalauda jäänuste otsa. Et see oli, algselt oli niukest kolu täis vanad autod, siis siin kasvas selline umbrohi, mis oli rinnuni. Et sellest piirist sinnani nagu absoluutselt mitte midagi ei näinud. Kõik oli siukest prügi ja prahti täis. Ja siis ma hakkasin järgmine suvi koristama, ma ei tea, mingit 100 paari kingi ja ma ei mäleta, kui iga suvi mingi kärutäis klaasikilde on siin nagu üles noppitud. Et see, kus meil on praegu see, need nartsissid õitsevad, et seal õhtuti tegime lõket ja mõtku põletasime seda risu.
aga lähme vaatame aias ringi natukene, et selleks tuleb kõigepealt minna siit väravast läbi, jah? Jah, et siin on jah, et meil veel roheline ei ole. Aha, mis siin aga muidu kasvab siis? Muidu on meil siin roosipõõsad, et meil on päris palju roosipõõsaid ka niimoodi, et no, juunikuust on tegelikult kõige ilusam. Et siis meil on seal tünn ja siis nad käivad saunas, siis jooksevad tünni. Et siis on ka need õunapu on roheline, kõik on siis roheline, et eriti ei paista välja. Aga need kuurid olete nüüd ise ehitanud? Jaa, et siis me lammutasime need kuurid ära seal ja siis me pidime uued kuurid tegema. Siis me tegime nagu siia äärde. Ja see asukoht sai ka sellepärast valitud, et siin ei ole kunagi päikest ja muru nagu ei hakanud ka kasvama. Me tegime nagu selle plankaia sinna taha valmis, saime kõik ilusti korda, siis hakati parki renoveerima. Ja siis võeti meie plank maha ja pandi uus plank. Ja siis selles... Ja siis ma mõtlesin, mis me siis plankuga teeme, et noh, et nagu imelik ka ära põletada või ahju panna. Ja siis ma mõtlesin, et noh, meil oli ikka otse koht nagu üldse ei taha see muru kasvada ja suht niiski. Siis mõtlesin, paneme plangu maha, teeme kõnnitee. Helen Jaad on hea näide sellest, kuidas ka kortermajade aias linnakeskmes on võimalik kasvatada head ja paremad söödavad kraami. Sellisel moel kannab see aed enda sedasi ka kunagiste agulihoovide funksiooni ning pärandit. Ma näen, et selle plangu ääres on teil vaarikad isegi olemas. Jah, et need on meil naabri aiast, tulevad meile. Meile väga meeldivad, väga maitsvad. Ma saan aru, et te saate tegelikult ju kogu saagi oma aias siit. Õunad, vaarikad. Ja mustsõstrad ja mustikad ja et ikka moosi saan teha nendest kahest põõsast küll. Täitsa piisavalt. Sul on siin kalamaja hoovis on kasvuhoone, et kui haruldane selline nähtus on. Aga ma arvan, et meil tänaval on veel ühel, et ma küll täpselt ei tea, aga seal tänava lõpus kindlasti vist on. Aga ma ei oskagi öelda, igal juhul sai poes käidud ja hirmus tuhin tuli peale. Et just need sibulad ja tillid ja et need on nagu ikka noh, ise kasvatades hoopis teise maitsega kui poest ostes. Ma praegu näha, et tomatitaimed on seal sees. Jah, et need me ostsime, et me need seemnetest ei kasvata ise. Ja tomatid annavad ka saaki ja maitsuvad nagu maatomatid. Ja selle kasvuhoone koha ka me just valisime ikka praktilises mõttes, et siin on nagu kõige päikselisem nurk. Ma olen siia istutanud maasikad. Noh, need ma nagu, võt, maasikad nagu ei taha eriti. Ei tule nagu eriti maitsvad, et maal tulevad ikka niisugused magusad maasikad, aga siin ei tule, ma ei tea, mis viga on, aga mulle meeldivad, kui maasikad õitsevad. Ja siis meil tuleb siin pargist hästi palju lehti iga sügisel, iga kevadel riisume. Ja siis me tegime komposti onniku lõpuks, et me ei suuda seda prügi või seda neid lehti kogu aeg sinna kottidesse panna. Läheb komposti õnnikusse kõik. Jah. Et siis panime ka kasvuhoone taha, et ei paista nagu kohe nii silma. Ja need kuused me panime ka ise. Et mõtlesime, et noh, et talvel võiks ka ikka midagi rohelist olla. Ja siis mõtlesime, et paneme kuused. Kõik on niimoodi sinka-vonka, et meil juba naabrimehed, kes siin kommenteerivad, et kalamaja värk, et ei tohi midagi sirget olla. Et peab natukene mingi jõnks sees olema just. Aga nagu ma näen, siis olete isegi istutanud siia uued viljapuud. Jah. Et kirsid ja ploomid panime ja siin on ka need mustikapõõsad. Ja siis panime veel neid marjapõõsaid, mustsõstraid ja... Aga see on selline... Kudagi kasulikku ka midagi. Nii et te mõtletegi oma aeda kujundades ka sellest aspektist, et kuidas nagu oma peret toita või ütleme kasu saada sellest aiast? See nagu nii tähtis ole, et no ikka tuled aedis, mõnikord on hea midagi võtta, et see on nagu mõnus.
noh, muidugi sip, maitse taimed ja need on nagu, võt, see on küll, nagu, et saab terve suvi ikka kasutada. Ja no moos ka ja kooki saab teha ja tütar tab ilmselti kooki, siis käib võtab, et noh, niimoodi. Aga noh, nii, et noh, et võt, nüüd ma selle pärast teen, et noh, süüa saada, et päris nii ei ole, et iga rohkem hobi korras. Aga kui suurt hoolt ja vaeva sellise aia hooldamine nõuab tegelikult? No ikka iga nädal peab sellega tegelema, et praegu ongi nagu kõige see maikuu on, et just see riisumine, kõik jälle tuleb see, noh, need klaasikillud, siit tulevad välja asjad ja kõige rohkem umbrohtu praegu kasvab ju praegu maikuus ja juuni alguses, et juuni teisel poolel siis on juba vähe rahulikum, et siis juba kõik kõitseb, umbrohtu vähem. Vintskapis Soklini saade on selleks korraks läbi. Loodan, et saite kasulikku infot ning häid mõtteid. Kellel aga vajab mõni asi meenutamist, siis on abiks Tallinna Televisiooni saadete arhiiv. Väärtustagem seda, mis meil on ning kohtumise.